Srangsaro Harop Kuar IS ni bisingo khobjaknai Ampura Bari English Medium Junior Basic School te Nokotro Bari JB School ni phrongnai rokni sakthar mungbai amsai ni bialok laijak 32 nu phungno bakjak khachamo Jamung bakmani pando manjaka TTAADC ni Rungbedek ni Principal Officer Amarendra Debormano khoboi Rungbedek ni kubun ojamarok Corona bemarni chachararok laye bisisharome korom sajak hastete hayungni lokorok Obahai kena samung manthogiani bagai rangpu sate chamung numungni bialo klaijak hastin samung klaijane joto lokorok rangpu sate chamung numungni bialo chayate thinani no karite mungsakari khalama Obahai jorao no bialo klaijak lokorok no chubachu khlainani bagai shkangi phaikha amchaini kaini rungnokni phrangnai jeksong Srang chalo Harop Kuar IS ni bisingo khobjaknai Ampura Bari English Medium Junior Basic School te Nokotro Bari JB School ni phrangnai rokni sakthar mungbai Ampura IS tangnogo amchaini bialok laijak 32 nu khungno bakjakha chamung bagmani pando manjakha TTAADC ni Rungbedek ni Principal Officer Amarendra Debormano khobi Rungbedek ni kubun ojamarok Ampura Bari English Medium Junior Basic School tai Nokotro Bari Junior Basic School ni phrangnai jeksong ni Hangkai tinoro busuk family no rijaka. Oro 32 family no food security khobjaka tini. Mobo IS ne under klai sir. Obo Harop Kuar IS TTAADC ni under klai. Sar hangkai tak to corona bo tebo bari ui tongo omoni no tam hasten lukrong tam kok kesanai. Tabuk sing the Sikha Doptor ningi okok no sanai sini Sikha Doptor tabuk neighborhood class alung doka joto guardian rong nang khabai koinai sere apno neighborhood class o horbainan bagi hangkai tek sar ordo tini kaini jakane kerengni jakane school ni teacher rok sakthar mungbai omo rijaka ngetai kubun school ni teacher rong no tam kobok nam sunai asni sing kubuni school teacher rok no obono kobok nai o corona pandemic ni jorao distancing maintain khai jate omti program borok bo khaitun Khwai Nishmi Biplop ni kokthum chini khorang